Cing, cing kena, cing kena. Wah, wayah. Tangan untuk penabuh dulu. Bo, kenyel, bo. Eh, itu ketongan teka panciné ya. Tapi luar biasa, mungguh mula sing ten kalah, doh. Suksma niki. Ih, Pak Haji. Siapa yang mengiring kau ke sini? Ngopi gak kena tuh. Weh, luar biasa. Calonarang spektakuler misi ngulungang montor di got. Iraga nak uli tuni mau berpikir nyén lah montoré kok ngenyel né. Onén mau pegat munyiné. Nah, jero panitia, nah, indayang nika montoré penuh san parkir nika ada nenggel sih. Ah, ada napi minjep pindahang, onén mindahang, waduh ngulungan. Mula pementasan ulung nih. Tapi ngiring sareng-sareng tetep iraga ngrastiti bakti walaupun situasi sudah aman, celenang orang Covid sing, tapi sing kenepan. Tapi iraga dini di Munggu sing ten lepas ané madan tradisi, sing ten lepas ané madan budaya, tidak pernah lekang yang namanya sebuah kreativitas. Ida Betara medal wau, celuluk gén parade. Ada celuluk melaib, berarti melaib nak kerawan bek saja. Sing miluné nak kagak doang. Aku takut. Tapi yén di Bali sing misi kerauhan, sing tenget. Karena tengetnya pasti hilang. Tapi yén sing ada cerita nu kerauhan tiba-tiba, terus stres. Rumahnya ada gitu ngangungahang canang. Wah, wah, kéngkén metabuan. Tapi yén boy raga ritual di Bali misi, pang misi kerauhan, pang misi ketedunan, pang misi Ida Betara Napak Pertiwi, bagian daripada taksu Bali harus tetap kita pertahankan. Gumi, gumi Munggu, gumi luar biasa, asal buat Calonarang di dalam sesa, buat jeg parkir joh. Di Sigerki parkir. Di Alfamart parkir. Ini bak, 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 bak sajan bulan. Sing mau sing ngelakai ini. Lah, aku berpikir, bak sajan kéné adanya ekspresi dan apresiasi semeton umat Hindu Bali untuk tetap eksis dan bakti ring linggih Ida Betara. Kéwanten pinunas titiang yén dados, sapasira ja semeton titiang sareng sami yén jaga nonton Calonarang ngiring sareng-sareng napak pertiwi Ida Betara, sedereng nonton sareng-sareng nunas ica lan muspa pang sing ka pura iraga hanya untuk sebuah tontonan, tetapi untuk sama-sama dituntun oleh Ida Betara. Engké élingang. Pang sing ka pura ngaba kresek kan, wangen dupa lah aba. Yén sing nyidang ngaba dupa, timpalé orahang ngaba, raga ngidih lah. Ini paling aluh tuh. Ini paling aluh tuh. Yang ngaba kan, ngaba dupa yang? Ngaba. Disik. Ngaba wangen dék, ngaba. Disik. Ngaba bunga yang ngaba. Disik. Rauh boy Ida Betara. Ci ngudiang mai, milu sik gitu. Ané raga kadang-kadang milu-milu kan, tapi raga pang seken iki. Pang seken kéngkén, pang sing iraga hanya sebuah ekspresi saja, tetapi tanpa ada emosional. Ini tiang lah nyama pang ada ajak makengan nih, ya udah ngencang malu nana, tompel pesu dulu ngencang lu. Pinjak punya pesunya, mari aja ngencang yang tahan lebih kejap kan menang kan, sing ada sing ke rumah sakit ngoyong. Ayo, ayo, satu lantang saja nih, bin jam 4 baru suud nih. Ya kaget kena ngenceh, titip ngenceh timpalé bang. Abo jep, abo jep gitu, tinggal ngecorang gitu. Pel, pel, Mangku Gedé. Mangku Gedé disingkat Kude. Mangku Nyoman disingkat Kuman. Nah, Mangku Putu nih, kutu dah ini. Pel, ada bang. Nggih, mapurwa, mapurwa, mangkin. Sané polih ngiring durus, setajeng diajeng mamargi. Bengong nak jenek. Nepukin bungut sini. Oh, nian ngiring sugra. Ceng, ceng, kena, ceng, kena. Madak ci kéto. Pitu Betara yang ajang, tangi tompet. Dia kantungan di Cang, kerauhan sing ada. Iya, malu koné pragat gending sini. Nah, mara nedunang oleh di luhur kéto. Jani pun kebeteng ngigel koné pragat. Eh, kadé ci sesuwunan, Cang. Bojog ireng iki. Bin cang ulah. Jan bojog. Eh, senger. Ledunan bae. Tuh kan bisa sih. Stres-stres itu kan. Sang wai juga bencana. Oh, gitu kreativitas. Cemonto ini. Ada baik ini. Ini kita pecet. Wih, jadi jegog. Bapak Jokowi. Yang bisa jawab dapat sepeda. Sing ngoyong mulu keces-keces mulu mondok. Jeneng cang orang ji bocok, jeneng ji bagus ji lah nih. Ketinggal ji tukang kenang ji dia juga lebrak gitu. Dong muncul muncul apa ya kan? Bapak Jokowi. Jadi pengencet mana? Mau keces, yang ini keces. Lagi ngencet. Yang keces. Wih, keces awak berat, yes, misi dong. Sombong, boy. Tapi luar biasa. Setiap ngigel dini di Munggu selalu berubah dekorasi, berubah pidan tarang kampil jani pemisi ambangan. Oh, pidan, pidan tarang. Yén dadi ja berubah gamel maprada konyang, to sing mesti prada mesti. Biasané montor parkir di jalan, ini di telabahé parkir. Dija sekali montor nyungklik, dini ada pengumuman. Sané madué montor sampun diselamatkan. Montor nyungklik, montor nyungklik. Tiang sing ngerti. Nah, sing ngerti. Iraga nak kéto. Nah, mulai kéto keadaan gitu ya. Terus aku, iya. Gitu. Gitu. Ih, sira kan. Mangku tuh, ku gedé. Macem-macem sih. Iya lah. SKSD. Mungkin. Sok kenal, sok dekat. Makanya ci sok kenal kan jak gumi Munggu. Iya, gumi Munggu, nyén orang ci sing sok kenal. Pak Kuda ci mengigel dini. Ci harus berterima kasih kepada masyarakat Munggu untuk ci bisa tampil tiap ané madan odalan ada calonarang, ci selalu tampil ini. Kéto hebat Désa Munggu pada wajib. Iya. Munggu, nyén sing nawang gumi Munggu, tawang ci adi kadang Munggu. Munggu. Munggu, Munggu. Artinya? Munggu itu artinya dari kata dasar amungu, amungu itu artinya persamaannya alunguh, alunguh itu artinya ditempati, diduduki, di ané madan, di anu kéné gitu. Dia ngumpul. Nya ajak gigin sih ya. Cara macelep ke kelabang. Sing celep ke kelabang. Iya. Sing ngalih montor turunan. Maka ini tempat yang ditinggalkan. Ya ditinggalkan, ditinggali. Ditempati. Ditempati adalah adané amungu. Amungu. Amungu dan ini ditempati, maka dini ini adalah pidada, adané alas Beraban pada wangi. Alas Beraban, oh. Oh, mirip. Maka dini alas Beraban, maka dini hebat orang-orang Oyong ini luar biasa. Nyén sing nawang gumi Munggu. Iya, dini objek wisata banyak. Ada kesenian, kebudayaan, ada ané madan makotékan, ada ané madan Pantai Munggu, maka luar biasa. Ada busuk ngigel. Itu ada busuk ngigel. Janur. Busuk. Ada bas maseduh ngigel. Apa? Bija. Pakai kalau kita ya. Dia ketuan nabe ini jadi ini macam-macam nih. Nyén sing nawang gumi Munggu, tawang ci gumi Munggu. Banjar-banjar ini terdiri dari 12 apa 13 tuh? Hah? 12 banjar ini mana nih? Ah, 12. Udah. 12. Aduh, udah pojok. Maka dini ada 12 banjar, dini ada Banjar Angon Mambuh. Apa? Emeron. Pemalon. Emeron. Pemalon. Pemalon saja dan keluarga. Iya, tuh, Bob. Pemaron kira-kira aja. Oh. Maka dini gumi hebat, ada gumi Demen Manus. Apa? Pengayahan. Tahu. Oh, Pengayahan aja, aja. Ah, ada gumi sing dén blok. Apa? Pandean. Oh, dini hebat, ci tawang ci banyak ci sing nawang ci gumi dini. Apa tawang ci? Ada. Apa? Gumi sing berubah. Apa? Pempatan. Terus sing berubah? Kayaknya di beteluan terus gitu. Gitu. Ada gumi bisa ngereh ini. Apa? Celuluk. Celok. Celuluk. Dini ada gumi ané banget di lalaban. Apa? Kobokan. Kerobokan. Dini ada banjar kéné. Apa? Pasekan. Yé, Ridho Rhoma. Pasti ngasih adiknya yang mul itu ya. Sana ada kamu ngasih adikmu itu yang mul itu dak pernah berak itu. Yang nyonyonya BH itu ya. Kamu tuh adané Eka atau Eko. Eko enzim tuh. Hah? Kita mau sangsot, Bu. Kita pedagang ya, di nyamuk gedé-gedé gitu. Gumi ini hebat-hebat. Hebat banget, ci sing nawang, ci. Semuanya ci tidak pernah belajar tentang Munggu. Tawang. Apa? Gumi Pasekan. Apa, Ben? Pandean. Ben? Begitu, Pempatan. Gumi ané saru. Apa? Ngambang. Bambang. Bambang. Tadi ngambang. Ngambang. Gumi sing nyak kelem baru ngambang. Ya ampun, saru orang ci. Ah, ngambang, no. Ini ada gumi kéné. Apa? Tengguan. Sing ngelah kosakata. Lega. Timpalé ngraos gumi cacak cicik. Apa jalan? Ini liwat minyak. Silakan. Angkala kéto dini ada gumi kabupaten. Apa? Badung. Kéto nah, alé ngaé kadang-kadang cinsap deh. Dawa aja gumi apa ada ini? Apa dawa aja, Bin? Gumi kéné. Tapi mana gitu? Pemarno. Pasekan. Pempatan. Pempatan. Kepokan. Aduh. Kembang. Iya. Kebaya. Ah, kebaya. Dini ada gumi pakai anak lu. Apa? Coba kebayang. Ada gumi di Jawa Barat. Apa? Kumaha atuh damang? Kebayang téh ya. Itu berarti dia bunyi gitu. Iya, iya. Coba kena kuat. Kumaha atuh damang? Hah? Kebayang téh ya. Cici ngomong kita bercicer bojor dari depan. Coba Ci ngomong, coba Ci ngomong. Hah? Iya. Cicer betara yang guru yang itu. Makanya kéto gumi dini hebat di Munggu Pandawangi, kesenian cara orang mengkoten dini dipertahankan. Madan kéto gumi Munggu Déwa Ratu luwih nih. Dini banjar, jadi empat banjar nih menyelenggarakan calonarang nih, dini terus bergilir. Jadi ini empat banjar. Ada banjar Pungu Gedé, Pandian. Banjar Pasekan. Banjar Waduh. Cing. Cara dongkang di Kliwon sih. Ya mau lihat ibu eh. Wow, uluk-uluk ibu. Nah, ini sidang patung di Sakan. Banjar, ah, pura-pura banjar iya orang. Pura-pura ngisi HP. Padahal HP bangké masih ngisi. Sampai foto jenang-jenang bunga apa ya? Pandai aja lah pakai bom. Jadi banjar Pandean. Pandean, Pasekan. Roboan. Hah? Itu dah nyucuk penilaian nah sekarang. Celuk, celuk. Celuk. Makan. Hah? Ada ngusul masih bubut kumis. Banjar celuk. Banjar celuk. Mangkal ini nih empat banjar. Tiap banjar ngai kreasi dengan berbagai macam cerita di ini Pandawangi. Nah, jadi ceritanya montor nyemplung. Cang makan dini, kada jabu mau. Sané madua montor nyemplung. Apa tepuk cang jit montoré miring kéné. Wah, nyén yang parkir dini gitu kena maro orang ya perkara Pak, wénten montor miring niki. Oke, nggih, dengok gitu yang njok lho. Menawa kang bikin kena madua montor gulung. Ya, gumi sugih montor entung ini. Kan dia cuma gumi sugih bencana tuh, no. Iya. Kéto gumi sing bencana karena gumi sugih Pandawangi. Nyén sing nawang gumi Munggu. Déwa Ratu sugih terdekorasi dengan nyi. Sing lah dekorasi kéné, gancang gel maci paling agak selepan sih gantung kéné. Ini tinggal diulat, coy. Kéné. Saya ngoyong dulu. Ini ngerebek. Tengok. Ini sebenar fungsinya tongos mabalik gitu. Iya, ini adalah keluar masuknya daripada penonton. Oh, gitu. Mencil ini besu ini sih. Moné luwih ulat-ulatan sing man ngalih gedang ané alaban. Yé, lemo sing nawang nih nak sengaja, coy. Kenapa gedang nih jadi ini namanya sengaja? Hebat dekorasinya. Ya hebat. Kayu gedé Pak Pemosang itu. Itu kayu gedé. Ya. Turun dek dek lempidan tuh pocong. Iya, tuh kucit ini ujut bener. Eh, ci duda deh kayak kucit besi. Ini liu aja ngomong mi. Liu aja ngomong mi. Cek, cek. Hidup kan wajib. Sing. Maksud sih kayak nak mulu mi hidup, onyo hidup. Apa benar bangsat? Kan kéné. Kéné sang sana. Kéné lah dengan cing mami. Syarat, syarat dosa lagi aja, eh. Bener nying cing mang. Apa sih mang cang? Di sini dengan dia cang kunci. Wih, di tengahnya. Di sini udah awal kok. Ada di tengah lagi, Bang, ya. Mana jo? Di sisi. Dan di sisi. Eh. Mana tengah jo? Tuh. Bener nying cing mang di tengah. Adi ini orang di sisi. Gitu ya? Busana kita paling dia. Kami selamat, selamat, selamat. Ini kena. Ya. Jelep, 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 jelep. Nih. Berarti di tengah. Ya, iya nih, matiang besik to onyang idupang, asal onyo idupang. Seteram ya, Wayan sih. Sada umik nyetrum. Nah, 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 nah. Ngejang besik. Nah, nah, nah. Oh, betul, betul, betul. Berarti gitu, Jang, jadi ya? Gitu, Jang. Uliang kemu. Nyembang. Nyembang koperasi ya. Hah? Koperasi ya. Udah kena koperasi. Koperasi, Bang. Kunci nyembang orang gitu. Nyembang, nyembang. Ah, ini. Oh iya, gitu nyembang, itu bank koperasi. Si, bikin bank ada apa koperasi? Kenapa? Bank itu simpan pinjam. Tapi simpan dia. Kanggo aja kena cang. Nah, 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 nah. Itu masalah aja. Ya, kenapa, Pak? Ternyata ada yang manteng nih, San. Awak kita maluin dekat itu. Ya, maluin, Kak. Tahu? Matiang, Pak. Pak, matiang, Pak. Gitu, Pak, matiang, ya. Iya, itu apa tuh matiang di belakang sini? Mik itu konslet, itu anggone frekuensi ini benturan tuh matiang kedua. Ya, matiang. Ane lain anggo cuma. Lelean nyemak, si mula jelema sebel, si mula. Matiang aja deh, bocok. Si mula apa yang matiang, eh? Hidup, hidup, hidup. Hah, ini. Udah. Maksud ya usah, usah. Apa usah? Frekuensi ini benturan, tuh, tuh, tuh. Ini aja, ini aja. Benturannya aja. Dah, wah, ngenem lemuk gini. Sing ngerti-ngerti. Bu. Frekuensi itu maksudnya gelombang nih. Gelombang apa radio? Sinyal, sinyal. Gelombang radio apa sinyal tuh anggon? Tadi radio apa misi sinyal sih belum? Sinyal. Apa? Sinyal. Sidot patu nasib cikin montor ini mencemplung di bawah. Hah? Ini, ini, jangan di mik. Oh, berarti ini luwung ya? Luwung, pilih nang apa mik nih? Oh, pilih, Cang. Lu ada, lu mati. Ya, gede sih dia. Ayo, kemarin mati, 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 gede sih, mati. Apa aja sih cara motor? Lu nyungkling gitu. Oh, Cang, Cang, bisa ngomong gitu. Sing ada mik, lian, Bin. Hah? Hah? Video? Apa, apa? Tolong nih. Iya. Saya gitu, wadil lagi nyungkling. Sombong sih ya. Ajar ini. Iya. Di rumah gue jadi mereka metiman mereka boleh kacang hijau. Kacang hijau kan, mereka, mereka nih. Mereka kacang hijau boleh. Iya. Ini pria di tengah warna. Oh, ini kan nyak hidup nih gitu. Oh. Oh. Kasih apa mik sini? Oh, ini di jenggot cangin neket loh. Udah digantung kan itu? Tadi, sini kita coba. Coba kan? Nih. Ayo nak kita ke puskesmas. Bungut sih jauh kan. Bungut jauh. Gede, bungut. Tiba manuale bungut cang nomor satu deh. Ada yang sing wale, sing apa, Mi? Mungkin. Nah, kenyataannya gitu. Sing ujang salah tampi. Ya suka awak. Oh, ada apa? Matiang epek, nah, matiang, Pak. Dan jene epek. Ada. Oh, yan magenting mara jene epek. Ah, ada, Pak. Cek, ah, ne mara yo. Matiang, do jene epek. Nis, nu, ne, nu, epek matiang. Bengkong. Do jene epek, cek. Oh, ben jene epek. Cuma dia ada sound system ngene, apa, apa, apa? Sound system. Sound system. Apa? Sound system. Iya, iya, sing nawang. Apa sih nawang? Sound selam menane. Nah, sound system. Do jene epek, Pak. Yen jen Pak epek menggaung munyi cara di kuwo. Itu yen magenik mara jene epek, karena epek to no. Aduh. Cuma cang dok ini Pak ben 2 hari ini stroke langsung. Cuma cang ada gitu. Ben jangin epek, ben jangin matiang, ben jangin epek magenep beli ajak keluargane. Oh, sugih yo. Sugih magenep beli. Apa? Lembu, wadah. Cuma cang ada sih kita. Inggih. Kita wawancara kita. Ah, inggih lah, Dan. Saya nyapa aja ya kita. Benar, inggih, belian lembu. Si, saya beli apa pen aja kita. Benar masalahnya, inggih. Apa ada masalah, bocah pang, aja. Demenan ngomong. Kengken dah. Nih, tiga lah, boy. Ini bawa genang, ah. Genang tabuh, Ci. Hah? Genang tabuh. Tabuh apa? Tabuh rah apa tabuh? Borak berat. Dia ada gending. Gending apa? Gending Bali apa gending apa? Gending gamelan. Kan gamelan kan? Oh. Awak ki. Banjar lang dong jang orang ki. Menjadi dia apa? Ya nak puyo nak takon ada cang. Jang cang takon ki. Apa ganti Ces? Ces. Ces. Oh. Lén bebrak selem merkak. Nah. Yuk, ngomong. Semar. Ayo. Wih, bisa solo lupat. Wolupat gitu ya. Sawolupat. Munyi nani mungu udah sawolupat. Dada bang, dada bang ibacai. Iya. Iya, iyo, iya, iyo. Contoh ke kayaknya. Tiga orang main. Itu balik. Oh. Orang ya. Ada. Contoh kan jalannya. Bang, dada bang sopir. Ngecil. Yang bakti. Eh, Mas. Montor lulung. Pindha Prabu ring Mesura. Ring kramanira. Menawa kita Sang Bawi. Jadi Bawi. Iya, bojog nih, Bawi. Jeneng ya kucit tuh. Mana sih jeneng si kucit? Mau munyi bojog, jeneng cang bojog, munyi kucit. Wani kita usah asik tapan sira Sang Arjuna. Mimi. Ini Arjuna nih. Apa terjadi ini? Arjuna nih. Melinggih, melinggih, melinggih. Melinggih, melinggih. Melinggih, melinggih. Ratu Betara. Ayo, gini, gini, budal, budal. Gini, gini. Ya, ya. Bertahan ci mencret ya 21 nih. Yo, gitu, metakon. Inggih. Eh, Kang Kenang, koten berak. Epes bentak bolong. Tawang aja ada tuh. Apa? Komang Sainuddin ada. Iya, ada. Komang Sainuddin ada. Komang Sainuddin. Ajan. Oh, ci Komang Sainuddin. Nyén pon, pon nyén pun. Eh, babi asap ada yang ajak lu. Ada yang si guling cam-cam, cam. Ajan, itu aja uyut kan ya, apa? Iya, uyut orang gini. Apa satu orang kita? Iya, orang gumi Munggu, melah gumi Munggu, eh. Enggak lah, nih. Ada yadnya di Munggu, jani ngidang empat banjar ngamongin biasanya, tadi 12 banjar tuh empat, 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 empat gitu berbagi tuh. Jar orang dong, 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 bang, dong, dong, dong. Ya. Bang, lu 3 tahun sekali. Mang dua man. Sing, tawang cang isi iya banjar takonin. Oh, kita berarti apa urusan sih? Apa urusan? Yadnya ini dini hebat. Oh, sing hebat, yadnya dini, yadnya di pura. Sing hebat, hebat itu kan bagian daripada mengolah makan, ada tuh. Si kengken lipidan si curang gini. Ada curang lagi, Cak. Hebat. Hebat itu kan? Good. Oh, good itu? Good luck. Apa ya? Kurang, Cang, lah gaya petang-petang tuh. Apa deh? Good luck. Oh, berarti yadnya luwung. Yadnya luwih. Ini kan ada. Ini persatuan masyarakat di Munggu luar biasa. Mepapang empat banjar, empat banjar, empat banjar menjadi satu kesatuan bahwa banjar 12 banjar inilah desa Munggu yang tercinta. Dan ini celuk. Pandian. Pandian, Pasekan. Pasekan. Apa yang sih? Benci ngurine pele-pele nyanan. Ini Badung ngurine ci. Apa ben sih? Pasekan. Pasekan, Pandian, Celuk. Apa ben sih? Ada, ini bareng nguluk-nguluk nih. Tapi ini, Pak, Kerobokan. Banjar Kerobokan, Banjar Pandian, Banjar Celuk, dan Banjar Pasekan. Pasekan tuh jadi. Gitu. Apa urusan kena? Mas. Mati mangkul boleh kacang hijau. Nih, nih, terus, terus, ini, ini. Nih, kena. Halo, anak alit. Apa saru? Anu, anak alit, kenapa saru, Ci? Iya, anu, anak alit, acinya di mana? Sama Ci. Ci nyolek anak alit, medolean anak alit. Enggak. Oh, jeneng jelek. Ya, jeneng sih melah, ya. Aja dong. Lumayan lah. Gitu gumi. Gumi ini kepadaan mayatnya. Nah, mayatnya ini luar biasa. Nah, kalau Munggu dengan kesenian banyak sekali. Apa tuh? Liu ada kesenian. Cara orang cuma ada pekotean tuh. Pasihnya ada. Ada pasih. Wisata alam ada. Betul. Religius ada. Betul. Makanya ini hebat. Apa? Ini. Pura Dewa Ratu luwih nih. Saja. Tiga ada Pura Dalem Dewa Ratu luwih nih kene. Pura Dalem apa dah nih? Wisesa. Oh, Wisesa. Jadi, iya, udah ada anunya. Oh, kanggo juga. Ini, ini, Dalem Wisesa ada, Dalem Sapu Jagat ada, gitu. Mungkin pernah ada. Jadi, iya, Dalem Sakenan ada. Dalem Sakenan. Iya, iya, ada pernah Dalem. Rumah yang Dalem Sajan ada. Ada gitu. Dalem Sajan pura tuh. Ada bisa nah, dulu ya. Nah, masing-masing tugas pura. Maksudnya, iya, kan? Bidang perkumpulan seluruhnya untuk mendapatkan sebuah pengampunan, pengakuan, dan kedikjayaan Wisesa. Dalem Wisesa. Oh, dini kedikjayaan. Iya, makanya dini nak sakti-sakti dini. Ada sakti-sakti? Montor memang busan. Tahu ke orang, Ji? Ya, gitu, sing tahu dulu. Kenapa motor bisa ulung? Nah, kene. Kan motor itu mau jongkrak, sing itu. Mana gitu? Mana mau jongkrak, mana das itu. Usap, ya. Nyeklek jongkrak nih. Kalau lantas gitu, kan sing jongkrak motor. Sing ngolah lantas. Ada nan sing ngomong. Beberak nih, ada nan sing ngomong. Nah, neng ngelah motor sing ruwet tadi, ci ruwet dia. Sing analisis sing gitu, kan, Ci. Dia bisa analisis, apa ya? Bisa ada rekonstruksi ulang gitu, ya, Ci. Bagaimana jatuhnya motor ini nyungkling ini? Oh, pertama, ini motornya kan hidup. Setelah itu hidup kan ditegakkan oleh yang punya. Ditegakkan. Lalu dikendarai. Dikendarai di sana, didongkrak lah. Kenapa bisa ulang? Ya, karena dia menceburkan diri ke keluarganya. Ada, bukan nan sing ngomong, Ci. Ya, maksudnya. Apa sih tawang, Ci, nak meyadnya sing tawang, Ci, nak meyadnya pujo-pujo wali, ada piodalan, ada nangon jadi, cari jadi, apa sih tawang, Ci? Secingkir, apa? Kenapa ya, apa nih? Iya, yadnya karena badan. Yadnya dari di Pura Dalem Wisesa. Benar apa? Apa yadnya? Yadnya tiap tahun, toh?